Chini ka Konkon, miya phuru sori chaya wngkha. Sori chaya wngmani tak bo phaimiya kho bo. Hai phano motamuti phaibaikha chini da Sodes, chini Kartik bai, chini da Prosen, chini army bwskang himwi thang tongo. Nwng media tang sidai, sa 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 phaisidai. Hingke chini army bo media sing thang sibo. Iko chagwi mang song. Hingke boni pore chini da Jagadish. Tei khoroksa chini Bappi. Tei baksa phai tongkho, baksa hingke doi thumani season bangwi sopai maliya. Borok baksa phai tongbaio. Hingke chwng watwi hingke se wngwi ma thang. हम लोग दिल्ली पैदल मार्च जाएगा। कहाँ से? त्रिपुरा से। त्रिपुरा से, बढ़िया। त्रिपुरा से, अगरतला से। पैदल जाएगा ना? हाँ, पैदल हम लोग थोड़ा प्रोटेस्ट कर रहे हैं। किसके लिए? इलीगल माइग्रेशन के खिलाफ। हाँ, ठीक है। बढ़िया है। ठीक है ना? आपको कुछ बोलना है इसके बारे में? कुछ बोलना है? कुछ बोलना है आपको? लाइव में थोड़ा बोल दीजिए। ना, आप लोगों का काम जो है ना, वो अच्छा काम कर रहा है, ठीक है, बढ़िया है। हाँ। Thank you. ठीक तरह से जाइए। Hingke bo tamoni bagwi hinwi swngkha, hingke bono sai khwna rwkha. Hingke live, hingke bono chwng bathak, chwng himkha hingke watwi waphio, chwng bathak hingke watwi thak thangphio. Tamjani khe saimio watwi bo, watwi bo chwng bai chengra thwngma hai, chwng himkha hingke watwi waphio. Hingke chwng watwi belai wakha hinwi bathak bikha hingke bo thagwi thangphiro hai se. Omo hai. So, chwng Da Rakesh da, eko Da Rakesh tongo. Da Rakesh kwrwi hinwi bo. Bo aswk khe bek kosto khai horjakmani no. Nukjai hinwi bo jol jol jabo. Eko hai khe ma tongo jabo. Hinwi. Hai khe ma twi jaja su. Ang si cameraman mang sinai. Eko. Da Rakesh ni bagwi bo jotono kisa suri baijade. Hingke Da Rakesh ni sacrifice no kisa joto nai baijade. Boni no khe kebo bo sacrifice khaipa naiya hinwi dukhu nangjagwi tongo bo. Da Narayan, Da Rakesh ni bagwi kisa omo khaigra de. Da Narayan Reang no kobogo, Da Rakesh ni bagwi kisa rwja jadi comment kaiswk. Karon bono khe kebo hamjaknai kwrwi hinwi bwkha dukhu nangjak tongo. Bhagat Singh Topi. Dajok, disni no Bhagat Singh Topi. Okay. Bwskango important place twi rok phaikha hwnkhe nono phunuk phinai, hambai.